Gaja nan Yehowa Karai Kasang shi shinggyim la ladaw gaw du na re. Rai timung, nang na nang, ngai na ngai, Babilon kaw e naw ngam nga na re, nga na ngam nga amyu lakung shi dai ni mat mat sai, ngu ai lam i, mungga chyum laika labau ni hta anhte hte hku hkaja lu ai re. Shawng nnan, grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya ndai hkying ten hta KBC nsen, mu na manap hprim hpram TV mungga hpunra kaw nna, amyu sha ni yawng hpe kabu gara hkap hkalum la nngai law, ya ndai hkying ten hta gaw, Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai Ezekiela myihtoi laika daw kaba 39, kaji 28 hte 29 kaw rawng ai chyum laika kaw mahta rai nhtawm e, mungga ga baw hpe bai kahkyin la na, ngu ai mahkam grai rawng ai mungga ga baw kata anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti nan re, shing rai, ngai shanhte hpe maigan amyu ni hpang de bawng dung shangun nna, tinang mung hta bai shinggyim la ai lam dum yang, ngai shanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga ai hpe shanhte chye lu na mara ai. Htawm hpang e shanhte hta na langai mi hpe ngai kau da na n rai, nye a myi man mung shanhte kaw na makoi kau na n rai. Kaning rai nme law, ngai gaw Israela dap ntsa e nye a wenyi ru bun ni ai, nga nna Madu Yehowa tsun ai. Ya ndai mungga gaw Israela amyu sha ni hpe maigan amyu ni a man e kaya kahpa hkrum, sai chyup, hpya lu hpya sha hkrum, re mabyin lam ni mahkra hpe bai sawn sumru myit yu rai na, hpa majaw ndai hku hkrum sha ai rai ta, ngu ai hpe shingran mu lu na matu, tara tawt lai ai, n san n seng re ai lam amu law law a majaw mi rai sai kun, ngu ai hpe shingran mu lu na matu, sharin ya ai mungga re. Ning ngu nna tsun na lam hte seng ai hpe Ezekiela 39, kaji 17 kaw na 24 du hkra hpe azin ayang hti yu shaloi, ndai gaw anhte mu lu na re. Rai timung, mi tsun ai, tawt lai ai a majaw wa mi rai rai, kaning re gawng kya lam a majaw mi rai rai, Israela amyu masha ni, Yaku a amyu hpe bai nhtang woi la na re lam hpe, ndai gaw e, Yehowa Karai Kasang gaw, dai hpyen a lata kaw na mung, hpyen wa a mungdan kaw na mung, bai shinggyim la na, mayam yam taw nga ni hpe rai timung, bai shalawt la na, ngu na, pahkam jaw ai, nanhte hpe bai shagrau satsaw la na re, ngu na, shagrau satsaw re lam, i ndai Ezekiela 39 kaw sha anhte kaji 25, 26 ni kaw wa hti dat yu ai shaloi, ndai lam ni hpe anhte mu lu na re. Rai timung, ndai zawn e bai shinggyim la na ngu gaw, majoi joi mi, myen ga hku nga atalut e, kalang ta, amai sha rai na, sa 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 ngu na sa shinggyim la lu na gaw n re ai. Kaning re ai majaw shinggyim la ai rai ta? Karai Kasang Yehowa rai nga ai, ngu hpe chye jang, Yehowa Karai Kasang re ngu hpe n chye sha gaw, anhte shinggyim la gaw hkrum na n re ai. Hpa majaw nga yang, Yehowa re ngu hpe chye na matu, amyu sha ni a ntsa, Yehowa Karai Kasang shi kasi ni, kumla ni, lamik kumla amyu myu hte shawng e byin lai wa sai lam ni mahkra hte, dai ni chye na matu gaw, wenyi ru bang da ya sai. Dai wenyi ru bang da ya nga ninglen anhte n chye masu su ai rai jang gaw, gara kaw na mung shinggyim la na lam ni n nga ai ngu hpe tsun yu ga wa rai nga. Dai majaw, ndai zawn e bai shinggyim la na ngu ai gaw, Yeremia myihtoi a mungga hta bai wa hti yu, Yeremia daw ba 31 ni kaw wa yu shaloi gaw, amyu sha ni, Yehowa hpe, Yehowa ga sha madat mara rai nga mu. Myit n su ai majaw, nanhte hpe shabra kau ai ahkying ten nga sai. Rai timung, bai kahkyin shinggyim la na re kadai, dai sagu rem wa. Yehowa Karai Kasang ngu ai sagu rem wa. shi a sagu hpung hpe shi sin yu nga re. Tsun mi gaw, myi malai lu jang, yawng hpe bai lahkawn la na, shinggyim la na ngu ai lam rai nga. Htaw jut shanaw shagu, zunlawng ga hte bum ga hkan e kanang kaw wa mi du nga ai rai tim, Yehowa re ngu hpe chye jang, ngai Yehowa Karai Kasang re ngu hpe nanhte chye jang, nanhte yawng hpe shinggyim la na re. Ga shadawn amyu sha ni hpe Babilon de bawng dung, shaning 70 du ai shaloi, nanhte hpe bai ngai kawan yu na re yaw, ngu na htet dat. Yeremia daw kaba 29 kaw ai, dai hku htet dat. Dai hte maren Yehowa Karai Kasang mung shaning 70 ning hpring ai shaloi, teng teng sa kawan yu nna, Babilon kaw na ndai ni hpe bai nhtang wa na ahkaw ahkang lu la ai, ngu ai lam, mungga kaw e Yeremia 25 kaji 12 ni hta e wa hti yu shaloi gaw, ndan de kahkyin la ngut ai hpang e, dai Babilon mung hpe gaw, Karai Kasang hpe n chye re ai majaw, Yehowa shi hpe n chye re ai majaw, katsi katsang di kau na, ngu na, dagam da kaw du hkra, sharin ya na mu lu ai. Rai tim, ndai gaw anhte langai mi sharin la na lam gaw, Yeremia shi tsun ai lam langai mi gaw, Yehowa mungga hpe chye na lu hte n rai jang gaw, ndai lam ni bai ginhtang wa lu na ngu gaw, gara hku mung n mai byin ai re lu yaw, ngu ai hpe, Daniela laika daw kaba 9 kaji 2 hta mung, ndai hku tsun tawn da ai hpe, asan sha wa mu lu re. Bai nna anhte gaw ndai ga shaka ningnan prat hta e mung, Madu Yesu Hkristu sharin ya gaw dai rai nga ai. Maga mi hta tsun nga ai yang gaw, myit na ga hpe bai hta nna tsun nga nga yang gaw, ning rai anhte ni bai Yehowa Karai Kasang shinggyim la ai shaloi, anhte gaw, gara gaw, Babilon gaw jang hti ngam nga na i, nang gaw jang pyaw dum nga na i, ngu ai lam ni hpe myit yu na matu mung gaw re ga rai nga. Dai majaw, ndai gaw Yesu gaw hpa baw tsun a ta nga yang, yawn hkyen ai kaw na kabu gara de du wa lu na matu, bai kahkyin la ai ladaw hta e nga ra na re. Rai tim, dai bai kahkyin la ai ladaw ngu ai nde a matu gaw, Yesu ga san langai mi nga ai. Yesu san ai ga san gaw hpa baw ta? Nanhte ya kam sani, ngu ai ga re. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 31 hta, nanhte ya kam sai i, kam ai nga jang gaw, wa marit. Nga na, nang gaw nga ga, ngai hte rau nga ga, ngu na rai nga. Atim lama n kam ai nga jang gaw, dai ni du hkra mung, n kam ai nga jang gaw, gara hku mung n mai byin ai, ngu ai hpe tsun mayu ai lam re ai. Dai majaw, majoi magoi mi e ahkaw ahkang hpaw tawn da ai gaw n re ai. Ndai gaw e, kaja nan anhte a makam hpungda i, ndai ni mahkra gaw, majoi mi shapyaw chyai na matu n re ai, jahkrit hkya hkat na matu ma n re ai, Karai Kasang a mungga ngu ai ni gaw, kaja wa nan dan dan leng leng shabyin wa na lam hpe tau hkraw hpaw hpyan dan ai lam rai nga ai, ngu na Yawhan laika daw kaba 16 kaji 29 hta dai hku tsun tawn da lam hpe mu lu ai. Dai majaw, nanhte bra mat na rai myit dai. Gade lam du hkra bra, hpang jang ngai hpe kabai kau da na, ngai hkrai kri kri nna nga kaw du hkra nanhte ngai hpe kabai kau da na rai myit dai. Bra ye ma wa, Yesu shi jen hkam na hkyen ai shaloi, hpyen ni rim la na rai mat wa shaloi, yawng hprawng ayai mat wa i, yawng ngai mung nga Yesu shi hkrai sha nga mat ai i, hpyen a lata gaw Yesu shi hkrai sha du mat ai. Ndan re ni hpe shi ga hpaw hpyan tsun dan ai re lam hpe ndai gaw mu lu ai. Dai hte maren Israela amyu masha ni mung Yerusalem mare hpe tawn kau na, Yerusalem gaw kasi katsang shi hkrai ngam nga ma, Yerusalem nawku htingnu ni mahkra kasi katsang byin ma wa, mahkra tawn kau da ma, ning rai na yawng bra ayai mat wa re. Dai hpe nanhte myit dum lu na rai nga ai, ngu na Yesu gaw sharin ai. Dai hte maren dai majaw, dai ni anhte dum ra lam mahkra gaw, Yesu bai shinggyim la na matu gaw re ai. Yesu hte ngwipyaw lam hpe anhte lu la na ngu lam mung rai sai. Rai tim, ndai hkrun lam hpe shang lu na matu gaw, mungkan ga na nni nkri hkrum na re. Rai timung, dai nni nkri hkrum ai ahkying ten hta, dakring dakan rai nna, mungkan ga hpe dang kau mu. Yawhan daw kaba 16 kaji 33 hta dai hku tsun dan da hpe mu lu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe kahkyin la ai ladaw du na re, de a matu kam sani ngu ai ga san de tsun ai. Mi moi na anhte mungga hta ndai kaw yu shaloi, Ezekiela myihtoi laika hta yu ai shaloi gaw, kaja nan Yehowa Karai Kasang shi shinggyim la ladaw gaw du na re. Rai timung, nang na nang, ngai na ngai, Babilon kaw e naw ngam nga na re, nga na ngam nga amyu lakung shi dai ni mat mat sai, ngu ai lam i, mungga chyum laika labau ni hta anhte hte hku hka ja lu re. Dai majaw anhte nanhte ni mahkra, Babilon kaw naw hti ngam nga, Babilon kaw na Pashan ni hte naw pyaw nga ai lama rai jang gaw, mi shawng na Babilon ni hte a htunghking lai hte hpe anhte dagraw nna dai kaw pyaw an nga rai jang gaw, anhte mung dai mat mat ai amyu lakung shi gaw mai lawm mat ai hku re ai. Dai majaw dai hku n byin u ga, Madu Yesu Hkristu tsun ai, kam sani, e kam ai nga jang gaw, dakring dalan nni nkri hte mungkan ga hpe dang kau lu na matu shakut ai gaw hkum zup ai, ngu ai de, sa wa hkrun lam rai nga ai, ngu na, kahkyin la ai ladaw hta e anhte mung kahkyin la ai hte maren shaga la kau ai kabu gara anhte hkan nang lu na matu myit dawdan let e, dai kahkyin la ladaw hpe n shalai kau ga, ngu nna, nlawn de mi ga saw let hpungdim ai ga rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga law.